Dës Woch féiere mer am Fong hei an der Chamber zwou Debatten, déi eng hu mer scho, déi aner si mer amgaangen, déi sech an grousse Linne, géif ech soen, iwwerschneiden an och am Wesentleche mateneen ze dinn hunn. Haut hu mer d'Interpellatioun vum Kolleeg Serge Wilmes iwwert de PIB Bien-être an den Dënschden hate mer d'Interpellatioun vum Kolleeg Paul Galles, déi méi spezifesch sech mat der Aarmut befaasst hunn. Déi zwee Theme gi souwisou aneneen an ech sinn duerfir frou, datt mer déi och kënnen an enger Woch behandelen. Ech wëll deenen zwee Interpellanten och ausdrécklech Merci soe fir hir Initiativen, déi se haut geholl hunn. Wann ee sech d'Fro stellt, en PIB bien-être, musse mir als Politiker esou eppes hunn? Misste mir als Politiker net wësse wéi gutt oder wéi schlecht et de Leit am Land geet? Mir stellen eis dacks déi Froen. Iwwer d'Aarmut hu mer eng Interpellatioun gehat. Mir schwätzen iwwer Stauen, mir schwätzen iwwer Logement. Alles Punkten, déi an dee Perimeter bien-être erafalen. Mee wann ee sech mam Thema befaasst an et richteg kuckt, da gesäit et, datt dat vill, vill méi wäit geet, wéi datt et sech op puer Punkte limitéiert. An duerfir mengen ech, ass et scho ganz gutt, datt mer eng Debatt doriwwer féieren an och hoffentlech déi richteg Konklusiounen draus zéien, fir nei Wëssen doduerch fir eis a fir d'Gesellschaft ze schafen, mat der Hoffnung, dann och dono politesch Décisiounen huelen, déi deem entgéintwierken, wou mer eis heibannen alleguer eens sinn, wou misst eppes geännert ginn. Prinzipiell gëtt international ëmmer vum Wirtschaftswuesstum, vum PIB geschwat, an de Räichtum vun engem Land oder pro Kapp vun den Awunner gëtt op dësem op dem Wirtschaftswuesstum berechtentem Wuesstum, dem PIB, berechent. Lëtzebuerg läit an dëse Statistike ganz vir bäi a gëtt duerfir als eent vun den räichste Länner vun der Welt bezeechent, wat d'Pro-Kapp-Akommes ubelaangt. Wuel wëssend, an dat ass schonn gesot ginn vu menge Virriedner, dass déi Berechnung net ganz richtig ass, well se déi iwwer 200.000 Frontalieren, déi all Dag an d'Land era schaffe kommen an déi zum Wuesstum domadden a vum Räichtum bäidroen, awer bei der Pro-Kapp-Berechnung vun den Awunner logescherweis net mat agerechent. Géife mer dat maachen, wier d'Resultat sécherlech bei wäitem net esou gutt. Mee d'Fro, déi ee sech muss stellen, ass, Wat bedeit de Wuesstum, de PIB, fir den Eenzelen? Sécherlech fir een Deel vun de Leit ass dat finanziell positiv. Awer nach laang net all Leit geet et besser, wenn de PIB klëmmt. An do si mer bei der genereller Wuesstumsdebatt ukomm. D'Konsequenze vun engem onkontrolléierte Rekordwuesstum. Wat bréngt de Wuesstum u Positiven a wat um Negativen fir den eenzele Bierger mat sech? Wéi gëtt den zousätzleche Räichtum berechent? An eisen neie Wirtschaftsminister, ech war frou, ech hunn dat haut an seng Interviewen gelies, hien wëllt am Fong och op dee Wee goen, fir dee Wuesstum méi nohaltig ze maachen, fir en ze kucken, wat fir ee Wuesstum, wat déi eng ënner intelligentem, déi aner ënner qualitativem Wuesstum ustriewen. Alleguer menge mer wahrscheinlech datselwecht. Datt mer soen, mer kënnen net einfach blannemännchens weider wuessen, mer mussen op eisen Terrain, op eis Ressourcen an op positiv awer och op déi negativ Konsequenze vun deem Wuesstum kucken, iere mer eng Décisioun huelen, fir nei Betriber hei am Land anzesidelen, well all Déi Saachen hunn och Konsequenzen op d'Wuelbefannen an op wat mer hei an eisem Land hunn. Säit 2009 setzt sech de Wirtschafts a Sozialrot, den Nohaltegkeetsrot an d'Statec sech zesummen a se beschäftegen sech mat dëser Froen. De Statec seet an senge Konklusiounen an sengem Rapport 8 vum Juni 2018 iwwert de PIB bien-être, La croissance économique est-elle pro-pauvre ou pro-riche? Sur les 13 années passées en revue dans cette étude, les fruits de la croissance économique a déversé sur les ménages, a globalisé favorisé les plus aisés. La croissance était donc pro-riche. Dat ass am Fong d'Analys, déi déi 3 Organisatiounen Revue vun 2000 leschte siwe Joer als Konklusioun zéien. Am Kloertext soen se, de stramme Wuesstum ass net bäi de klengen an normale Leit ukomm. De Gruef tëschent Aarm a Räich gëtt ëmmer méi grouss, dat soe vill Leit, och mir heibannen. An och de Budgetrapporteur ass an dësem Joer huet sech kloer zum Ausdrock bruet an säi Budget an dee Kontext, säi Budgetrapport an dee Kontext gestallt. Duerfir ass et och sécher wichteg, dass mir eis net nëmme mat engem ekonomesch berechente PIB baséieren, mee och op dem PIB bien-être. Dëst och a virun allem an der Wuesstumsdebatt. Well de Räichtum vum Land an dem eenzele Mënsch a senger Famill huet och nach aner grad esou wichteg Konsequenze wéi exklusiv d'Geld, wat ee Land wirtschaftlech an engem Joer erschafft a wat dann einfach pro Kapp op eng Moyenne ëmgerechent gëtt. An dat soll am PIB bien-être errechent ginn. An duerfir schaffen, wéi gesot, de Conseil économique et social, de Conseil supérieur pour le développement durable mam Observatoire de la qualité um sougenannte PIB bien-être drun. Hei soll zum Beispill och gekuckt ginn, wéi ass d'Liewesqualitéit fir den Eenzelen a seng Famill an deene verschiddenste Beräicher, déi et an eiser Gesellschaft gëtt. Jidderee wäert an esou engem PIB bien-être sech erëmfannen, deen ee méi, deen anere manner. Och Leit, déi finanziell besser do stinn, hunn, wéi all anere Mënsch, en negativen Afloss op hir Liewesqualitéit, wa se zum Beispill am Stau stinn. Vläicht stinn se mat méi engem décken Auto am Stau, mee si stinn am Stau. Am Géigendeel sinn awer net dem Risiko ausgesat, zum Beispill am Géigendeel sinn awer net deem Risiko ausgesat, wéi zum Beispill 30 Prozent Kanner vun allengerzéiende Mammen, déi sech bei wäitem net alles, wat als normal ugesi gëtt an eiser Gesellschaft, kënne leeschten. Wéi soll dann esou ee PIB bien-être fonctionnéieren? E soll praktesch all Facette vun eisem normale Liewen ëmfaassen. Dat geet un beim Staatsapparat, bei de Gemengen, wéi biergerno sinn se, wéi frëndlech, wéi hëllefsbereet ass eng Verwaltung, wéi sinn d'Delaien, d'Transparenz, wéi dezentraliséiert si se duerch d'Land, wéi no kommen d'Leit a wéi séier kommen d'Leit un se erun. Natur oder Wunnkonditiounen, wéi gi mer mat eiser Natur um, Wéi betonéiere mer d'Land zou? Kann all Mënsch genuch vun der Natur profitéieren? Huet en och Zäit fir vun der Natur ze profitéieren? A wéi ass gutt, wéi gutt ass d'Loft an där en sech muss beweegen? De Logement, Ass d'Wunnen e Recht vun all Mënsch hei am Land oder muss hien an d'Grenzregioun wunne goen? Kann all Mënsch sech iwwerhaapt eng Wunneng leeschten oder muss hien fir deier Loyere léine goen? Kann eng Famill an engem Haus wunnen, mat e bësse Gréngs ronderëm, wéi dat ëmmer d'Traditioun hei am Land war, oder muss eng Famill moins op engem fënneften oder sechste Stack mat 50 oder 60 Meter carré mat hire Kanner liewen? Alles dat si Froen, déi een an engem PIB bien-être kann opwaarmen. Mobilitéit, Mobilitéit, den öffentlichen Transport ass e flächendeckend. Mir hunn gëschter vum zoustännege Minister hei eng nei Landkaart gewise kritt, déi sécherlech wäert méi positiv ginn. Alles dat ass an der Iwwerleeung vum Bien-être vun de Leit mat ze berücksichtegen. Datt e 7 Deeg d'Woch fiert, 24 Stonnen den Dag, hu mer Vëlosstrecken iwwert d'ganz Land, déi vernetzt sinn, wou ee sech wierklech kann ausser Gefor fräi beweegen. Zur Liewesqualitéit zielt och déi Zäit, wou ee brauch fir op d'Aarbecht ze fueren. Wéi laang steet een am Stau? Mussen d'Leit moies um 6 Auer opstoen, dann d'Kanner an d'Crèche féieren, dann se eng Stonn an den Auto féieren an da komme se op hirer Aarbecht un? Ass dat déi Liewesqualitéit, déi mer wëllen a weiderbréngen? Hunn d'Leit Zäit fir och Fräizäit genuch, fir mat hirer Famill u Fräizäitaktive, kulturellen, Kino goen, akafen ze goen? Fräizäit zesummen an eiser Gesellschaft ze maachen. D'Stauen hunn ech ugezielt am Verkéier, den öffentlichen Transport, deen net heiansdo net richtig geet, wéi mer e gären hätten. Och de materielle Wuesstum. Huet d'Famill, wa se de Loyer oder hir Schold all Mount bezuelt huet, nach genuch Geld iwwrig, fir kënnen de Rescht vum Mount mënschewierdeg ze liewen? Och muss e wëssen, dat wat de Staat de Famillen ofhëlt iwwert de Wee vu Steieren an Taxen, an net nëmmen de Staat, och d'Gemengen, well déi meescht Leit héieren och haut, datt den d'Gemengen an hiren Taxen ëmmer méi héich ginn, an déi Buergermeeschter heibanne sinn, déi wäerte jo och mol kënne mat hire Receveuren schwätzen a feststellen, datt den d'Retarden, wou d'Leit hunn, fir d'Rechnunge bäi de Gemengen ze bezuelen, ëmmer méi grouss ginn. Och dat ass en Zeechen, wéi d'Situatioun vu ville Leit hei am Land ass. Eng Gesellschaft, wou villes vun de Leit verlaangt ginn a ganz dacks dann d'Leit finanziell net méi iwwert d'Ronne kommen. An d'Gemenge sinn dann eben eng vläicht vun den éischten, déi dat ze spiere kréien. E gudde Barometer, Wann d'Leit net méi flësseg genuch si fir hir Rechnungen ze bezuelen, fänke se ganz dacks bäi de Gemengen un. Steieren, Taxen, déi mer aféieren, ech denken och do un déi nei Steieren, déi mer elo aféieren, d'CO2-Steier, d'Akzisenerhéijung, déi mer maachen, dat ass net onbedéngt och fir d'Wuelbefanne vun de Leit, hire finanzielle Volet, Portemonnaie, fir dat ze begënschtegen. Virun allem fir méi sozial Leit wäerten do méi Problemer kréien, fir iwwert d'Ronn ze kommen. Sinn d'Aarbechtskonditiounen esou, dass den Eenzelen an d'Famill genuch Zäit huet, fir zesummen hir Fräizäit a Familljeliewe kënnen ze organiséieren? Kann all Vakanz sech Fräizäit huelen oder eng Vakanz leeschten oder zesumme mol iesse goen? Vill Famille kënnen dat net méi hei am Land. Kënnen d'Kanner un alle schouleschen, gesellschaftlechen, sportlechen a kulturellen Aktivitéiten deelen. Mir ass bekannt, datt den Elteren hir Kanner mol net méi kënnen deelweis mat a Vakanzenaktivitéite schécken, wann do Participatioune gefrot ginn. Och do mussen d'Gemenge kucken, datt se oppassen, datt all d'Kanner kënnen onkomplizéiert kënnen un esou Aktivitéiten duerchhuelen. Erzéiung a Formatioun, Huet all Kand déi Méiglechkeet, där Formatioun nozegoen, fir déi se sech beruff fillt? Huet all Erwuessenen d'Méiglechkeeten, sech weiderzebilden? Huet all Famill de Choix, hir Kannererzéiung esou ze organiséieren, wéi si et fir richteg befënnt, Beruff a Famill mateneen ze verbannen? Huet eng Famill, déi seet, ma mir giffe gären ee vun eis zwee doheem bleiwe fir d'Kannererzéiung, huet se dee Choix oder huet se en net? Geet de Staat net hin a gräift ze vill do an d'Familljeliewen an? datt se virschreift, datt se seet, ma Dir musst schaffe goen, Dir musst Är Kanner an Crèchen a Maison Relaisen ginn an net der Famill de Choix ginn, fir datt se kann och eventuell doheem bei hire Kanner bleiwen. Et gëtt wuel gesot, d'Famill huet de Choix. Nee, se huet de Choix net, se huet just de Choix, finanziell Ënnerstëtzung ze kréien oder keng ze kréien, awer se huet net de Choix, fir kënnen ze decidéieren, et bleift een doheem, well dann eben déi finanziell Ënnerstëtzung ewechfält. A wee ka sech haut erleeschten, a wat fir eng Famill ka sech haut erlaben, op esou eng finanziell Ënnerstëtzung ze ënnerstëtzen? D'Gesondheet, Sinn d'Konditioune fir déi medezinesch Betreiung an der Rei? Hu mer dezentral Strukturen? Hu mer spezialiséiert Strukture genuch? Wéi sinn d'Ëffnungszäiten? Wéi kommen d'Leit dohinner? Wéi sinn d'Waardezäiten? Alles dat dréit dozou bäi. D'Prestatioune vun der Gesondheetskeess, Kann all Mënsch sech dat leeschten, wat e misst leeschten? Brëller, Nei Zänn, och dat si Punkten, wou vill Leit sech net méi kënnen hei am Land leeschten, wou een dach Froe stellt, Wéi ass et méiglech, datt an esou engem räiche Land Leit soen, ma ech ka mer kee Gebëss leeschten, dat ass einfach ze deier, well ech net genuch vun der Krankekeess bäikréien. Den Aarmutsrisiko, Wéi grouss ass den Aarmutsrisiko an engem Land? Mir schwätzen hei, datt en all Joers an d'Lut geet, trotzdeem mer soen, mer wieren eent vun den räichsten Länner vun der Welt. 18,3 Prozent vun der Populatioun falen ënnert d'Grenz vun dem Aarmutsrisiko hei zu Lëtzebuerg. D'sozial Ofsécherung am Allgemengen, Huet all eeler Persoun finanziell Méiglechkeete genuch an eng Fleege oder an en Altersheem ze goen? Mir mengen, dat ass net méi de Fall. Mir hunn nach déi lescht Kéier op der Televisioun e Reportage gesinn, wou Leit gesot hunn, ma mir hu wuel eist Liewe geschafft, mir haten och elo eng Pensioun, mat mat där mer konnten doheem liewen, mee mat där Pensioun kënne mer net méi an en Altersheem oder an e Fleegeheem ginn oder, wann de Staat bäileet, kréie mer eng Hypothéik op eist Haus mee wat d'Leit zréckschreckt, well déi, déi gutt verdéngt hunn, déi vill verdéngt hunn, déi hunn een Haus, hu puer Haiser an hunn och genuch Geld a Pensioun, fir an e Fleegeheim ze goen. Awer déi Leit, déi hiert Liewe laang schwéier geschafft hunn, fir e klengt Haischen ze kréien, déi wëllen net. datt dat Haus hypothekéiert gëtt an op d'Käschten dann vun hire Kanner geet. Och dat muss ee bedenken, datt all Mënsch an engem Land wéi Lëtzebuerg misst kënnen an e Fleegeheim goen, ouni datt en do misst op dat, wat en a sengem Liewen erschafft huet, säin Haischen, misst dat affen. D'Garantië beim Verloscht vun der Aarbechtsplazen, Ëmmer méi Leit hunn d'Angscht erëm, an datt trotzdeem et esou boomt hei am Land, trotzdeem mer ekonomesche Wuesstum hunn, Rekordwuesstum hunn, héiert een ëmmer erëm méi Leit, déi net méi sécher sinn, datt se hir Aarbechtsplaze behalen. D'Ongläichheeten op der Aarbecht, an der an der Gesellschaft an een anert Thema, wat een och muss an esou een PIB bien-être mat eranhuelen, dat ass, D'Fro vun de Suiciden, se ass virdrun ugeschwat ginn. An och do muss ee soen, Lëtzebuerg, e räicht Land, wat am Fong alles sech kann leeschten, wa mer d'Statistike kucken, läit Lëtzebuerg leider do ganz vir derbäi. An och dat gëtt en Ausdrock, wéi zefridden d'Leit hei am Land sinn, wann esou vill Leit decidéieren, fräiwëlleg aus dem Liewen ze schéngen. All dës Punkten a sécherlech nach vill méi missten an esou engem PIB bien-être berücksichtegt ginn, esou wéi bäim Indexwuerekuerf, wou bestëmmte Wueren an Aktivitéite berücksichtegt ginn, déi eng wichteg Roll am dagdeegleche Liewen duerstellen, an och d'Gewiichtung vun den eenzele Produkter oder d'Aktivitéiten an esou engem PIB musse festgeluet ginn. Et gëtt also schonn Usätz fir dat ze maachen. Ech hunn virdru gesot, datt den 3 Groupementer, den Statec, den den Nohaltegkeetsrot, datt déi sech domadder beschäftegen. Mee mir mengen, et sollt een als Politik goen, e gesetzleche Kader schafen, e Gesetz schafen, wou ebe kloer dee PIB bien-être agefouert gëtt, wou en seng Strukture kritt, säi Personal kritt an och d'Fonctiounsméiglechkeeten, wéi e soll fonctionnéieren. Mir schwätzen eis also ganz kloer fir esou e PB de bien-être aus. E soll regelméisseg Resultater publizéieren an doduerch, datt dat regelméisseg kënn, fënnt et Afloss an d'Diskussioun vun der Gesellschaft a vun der Politik a mer kréien Texter a Resultater, wou mer alleguer iwwer dat selwecht schwätzen an dann och hoffentlech bereet sinn, déi richtig Konklusiounen dorauser zéien. Besonnesch och an der Wuesstumsdebatt a bei der Opstellung vum Statsbudget. An deenen Diskussiounen ass et enorm wichtig, och wéi bei der Diskussioun iwwert d'Lag vun der Natioun, datt mer esou Dokumenter kréien, déi kloer sinn an déi eis guidéieren an eiser politischer Diskussioun an Décisioun. Et geet net duer, ons als Land ëmmer nëmmen als déi Gutt an déi Räich dohinner ze stellen, mä mir mussen och de Courage hunn, déi ganz Wourecht ze soen an eis kritesch ze hannerfroen an dann déi richteg Konsequenzen aus Diskussiounen ze zéien. De PIB bien-être soll besonnesch mam Zil agesat ginn, D'Aarmut generell ze bekämpfen, d'Forschett tëschent Aarm a Räich méi kleng gemaach ze maachen, déi sozial Kohäsioun vun enger Gesellschaft an de Mëttelpunkt vun eisem politeschen Denkelen an Handelen ze maachen an d'allgemengt Wuelbefanne vum eenzele Mënn ze stäerken. All Mënsch muss kënnen an engem Land wéi Lëtzebuerg mënschewierdeg liewen. Eis Flicht muss et ginn, bei all eise politeschen Diskussiounen, Iwwerleeungen a besonnesch Décisiounen de Mënsch erëm an de Mëttelpunkt ze stelle virun allem anerem. De Premierminister huet ëmmer gesot, Wann et dem Land gutt geet, da geet et och de Leit gutt. Ech weess net, Ob dat richteg ass? Ech géif éischter soen, Wenn et alle Leit gutt geet, da si mer an engem Land, deem et och gutt geet. Merci.